السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja, guru kita bersama, guru abdhina, guru ajunan, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Miftahus Surur. Beliau selaku pengasuh Yayasan Nurus Sabah. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Ustadz Toha Hasan. Tor ajunan sè molja kaka abdhina, Kakanda Muhammad Is'adur Rafiqi. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatidz, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Amin. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon Bapak Kepala Dhisa, Dhisa Lombok Kulon. Tor jhughân sè abdhina hormadhi sadhâjâ panitia pelaksana, tor sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ sèyang menjelang sore arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èidinin sareng Allah bisa tapangghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhain sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara peringatan Tahun Baru Islam 1446 Hijriah yang diadakan oleh Yayasan Nurus Sabah. Sè malar moghâ kalabân barokana acara ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto sareng ajunan Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Tor sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sobung omor, malar moghâ sadhâjâna èsapora'a dhusana sareng Allah, èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ, tor malar moghâ astana èdhâddhiyâghina raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, bâdâ sèttong hadis sè èriwayattaghi sareng Imam Ahmad, È dâlem sèttong kètab Al-Musnad, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin min ashabihi. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sèttong bâkto beliau ka'dinto mèjhil dâri dâlemma, kalowar dâri dâlemmèpon. Untuk apa? Mangghi'in beberapa sahabat sè ka'dimma sahabat ka'dinto parappa'na pol-kompol, along-polong. Kemudian, faqala, maka adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma ajlasakum?" Apa yang melatarbelakangi kalian duduk berkumpul seperti ini? Ya, sakènga bhâsana kaulâ ajunan, bâdâ napa nèka ma' along-polong? Bâdâ napa nèka ma' apol-kompol? Faqalu, kemudian sahabat ka'dinto ajâwâb, "Jalasna nadzkurullaha azza wa jal, wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam wa manna alaina bika." Nabi, kita bersama apol-kompol kadhi ka'dinto, along-polong kadhi ka'dinto, pertama, kèng adzikir ka Allah, mengingat Allah. Kemudian sè nomor dua, kita bersama apol-kompol kadhi ka'dinto kèng asokkor ka Allah. Karena kita bersama ampon èpadhâddhi orèng Islam. Sè nomor tello', "Wa manna alaina bika," bân kita bersama ka'dinto asokkor ka Allah karena ampon èparèngè Nabi kadhi ajunan. Kemudian Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas adhâbu, "Ma ajlasakum illa dzalik?" Ongghuwân biyân, sobung tojjhuwân laèn. Ghun namong nèka tojjhuwânna apol-kompol kadhi ka'dinto. Èngghi, Nabi. Allah, ma ajlasna illa dzalik. Èngghi, Nabi. Sobung tojjhuwân laèn, namong ka'dinto tojjhuwân kita bersama along-polong kadhi ka'dinto. Kemudian Nabi Muhammad ka'dinto pas adhâbu, "Amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, walakinnahu atani Jibril fa akhbarani annallaha azza wa jal yubahi bikumul malaikah." Tarètan, sahabat, dân kaulâ ghi' bhuru marèksanè ka panjhennengngan, bânnè kèng ta' parcajâ ka panjhennengngan. Walakinnahu atani Jibril, akan tetapi malaikat Jibril ka'dinto rabu ka dân kaulâ, dâteng ka dân kaulâ. Fa akhbarani, aberri' kabhâr ka dân kaulâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, annallaha azza wa jal, saongghuna Allah azza wa jal, yubahi bikumul malaikah. Bhunga atas kalakowan sè èkalako panjhennengngan samangkèn, bân ka'dinto sampè' èomomaghi sareng Allah è aju'na para malaèkat. Amin. Dhâri dhâbu ka'dinto para rabu jelas bahwa kaulâ ajunan akompol è sèyang arè samangkèn. Along-polong kadhi ka'dinto. Sèttong, kita bersama ka'dinto kèng adzikir ka Allah. Mengingat Allah. Molaè ghellâ' bâdâ pamaosan Suratul Fatihah, khususon Fatihah, èkabidhin kalabân Fatihah, bân dhâggi' ètotop kalabân du'a. Pamaosan dzikir molaè ghellâ'. Maka parkompolan kadhi ka'dinto, along-polong kadhi ka'dinto, panjhennengngan sè èmaksud humul julasa la yasqa bihim jalisuhum. Sadhâjâ sè akompol, sadhâjâ sè apolong, sorè arè samangkèn, sèyang arè samangkèn ka'dinto, maka palèman dhâri tempat ka'dinto ta' kèra bâdâ sè èpacalaka' bân Allah. Sadhâjâna èpabhunga bân Allah. Sè andi' kasossa'an, èangka' kasossa'anna bân Allah, èghântè kabhunga'an-kabhunga'an. Amin. Sè nomer dua, kita bersama along-polong kadhi ka'dinto, apol-kompol kadhi ka'dinto, kèng asokkor ka Allah. Karena kita bersama ampon èpadhâddhi orèng Islam. Ka'dinto para rabu nikmat sè cè' luar biasana. Karena è dâlem kaodi'ân ka'dinto nikmat terbesar dalam kehidupan kita itu hanya ada dua. Apa itu? Satu, nikmat iman. Dua, nikmat Islam. Mangkana è dâlem rotib dhâri Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, sampè' bâdâ kalimat, "Alhamdulillahi ala ni'matil iman. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Alhamdulillahilladzi waffaqani li hadhihi tha'ah." Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ala ni'matil iman, atas nikmat sè èparèngaghi sareng Allah. Nikmat ponapa? Èngghi ka'dinto sè partama, nikmat iman. Sè nomer dua, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ala ni'matil Islam, atas nikmat sè èparèngaghi sareng Allah. Nikmat ponapa sè nomer dua? Nikmat Islam. Mangkana duwâ' nè'mat ka'dinto bilâ èsokkorè sareng kaulâ ajunan, insyaallah rajâ pangarep kaulâ ajunan ghu'-lagghu' ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng ontong husnul khatimah. La kira-kira pasèra ka'dinto ghu'-lagghu'? Sè maksud orèng-orèng sè ontong, al-faizun, orang-orang yang beruntung, malar moghâ teppa'a ka kaulâ ajunan. Sesuai dengan dhâbu ghellâ' sè èsambuttaghi sareng kèyaè, mangkèn ampon 1446. Samoghâ'â 1446 Hijriyah ka'dinto lebbi bhâghus daripada 1445 Hijriyah. Kaulâ ajunan jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Bilâ sajân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus, maka kaulâ ajunan termasuk orèng-orèng sè ontong. Nah, pasèra orèng-orèng sè ontong? È dâlem Al-Qur'an kan jelas, è dâlem surah At-Taubah, "Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun." Pasèra orèng-orèng sè ontong? Sèttong, alladzina amanu, orèng-orèng sè iman. Pasèra orèng sè iman, orèng Islam, orèng iman ka'dinto pasèra? "Man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi." Orèng sè èmaksud orèng sè iman, orèng sè Islam, kaulâ ajunan Islam, kaulâ ajunan iman. Pasèra orèng sè iman, pasèra orèng Islam ka'dinto? Lèsanna sè èjâgâ, tanangnga èjâgâ, ta' pernah nyakè'è ka orèng laèn. Kèng berrâ' nèka. Terutama urusan nèka nè. Berrâ' nèka. Terutama, alhamdulillah, dhân kaulâ samangkèn langsung èberri' conto. Napa? Binè'an èsabâ' è adâ'. Allah. Biyasana binè'an nèka èbingkèng orèng lakè'. Ma' samangkèn binè'an bâdâ è adâ'. Ah, nèka wah langsung nemmo conto kaulâ. Ta' langkong, Bu, Èbhu, rèng panjhennengngan bâdâ è adâ'. Kaulâ mator ka panjhennengngan dhimèn. Bu, mon rèng lakè' ghi' bhândhâ aman. Lakè'an bhândhâ aman. Insyaallah mènabi ka urusan ka'dinto, insyaallah bânnya' sè salamet. Aponapa sabâb? Karna rèng lakè' ka'dinto ta' padâ bân orèng binè'. Rèng lakè' ka'dinto memang diciptakan dhâbuna ta' patè bânnya'. Ta' patè bânnya' dhâbuna. Cuek. Rèng lakè' nèka cuek. Coba tanya'aghi, sampèyan marèksanè ka rakana, dâteng dimma, Ka'? Malao. Wis, pon. Ta' kèra bâdâ lanjhâng. Kèng mon ajunan sè èparèksanè bân rakana, alhamdulillah. Dâteng dimma, Lè'? Ko' ghi' buru dâteng Malao, Ka'. Lè' mellè, Ka'. Pas teppa' sè awal-juwal ghi' ta' mandi. È dimma nemmo èghighirina kopa', kan? Allah, berarti bâdâ ongghur, ya. Nèka sè kodhu beccè' dâ'-adâ' nèka. Kaulâ molaè dâri compo' ta' nerrangngaghi nèka, sala. Kè ma' wah ghi' buru kèyaè adhâbu ka'dinto, dhân kaulâ wah langsung nyarè ghi' buru. Ah, ma' wah nemmo sè. Ah, dhâddhi kaulâ mator ka panjhennengngan, ta' langkong. Nèka, Bu, nèka bâk berrâ'. Mon lèsan nèka para rabu èangghuy untuk kalakowan-kalakowan bhâghus, lèsan ka'dinto para rabu dibâsai kalabân dzikir, dibâsai kalabân pabânnya' maos shalawat, dibâsai kalabân pabânnya' maos Al-Qur'an, insyaallah kaulâ ajunan ka'dinto salamet kabbhi. Pastè salamet, salamet. Kèng ta' langkong, bilâ sabhâligghâ lèsan ka'dinto para rabu kaulâ ajunan paèghuna'aghi tadâ' abi'in tatangghâ sakalè. Kaulâ nemmo tatangghâ ta' èpanyaman neng-neng. Ijâ' rèng kadhâng abâ' salamet tang ghi-bughi. Abâ' salamet, abâ' la ta' rasanan orèng, kèng orèng kadhâng ngater-ater. COD. Ah, ada tokang ter-ater. Tokang dulit, ro, Bu'. Dulit. Apa? Bâ'en tao. Ah, arè mon ngoca' bâ'en tao merri rè la padâ. Ah, dhâddhi embiyan, mon bâdâ orèng adulit pas adhâbu, "Bâ'en tao." Dhuli ajâwâb, "Ta' tao." Maghi la tao sakalè, "Ta' tao." "Apa jârèya teppa' ka dhin bâ'en?" "Ta' tao." Mangkanya hindari perkumpulan-perkumpulan sè ka'dimma kompolan ka'dinto ta' nyambi manfaat ka kaulâ ajunan. Mon enga' sèyang arè mangkèn bânnya' manfaatta, rajâ ghânjhârânna, cè' paddhângnga ka'dinto. Rajâ ghânjhârânna. Kèng ta' langkong, hindari perkumpulan-perkumpulan sè kèrana è dâlem akompol kaulâ ajunan ka'dinto ta' nyambi manfaat. Mon kèrana ta' nyambi manfaat, pajhâu. Karna ka'dinto pastè bâdâ, bâdâ pagghun. Ma' dhâddhiyâ sè ta' nyambi manfaat, jhâ' enga' mangkèn nèka pagghun bâdâ. Bâdâ. Kosè nèka, kosè nèka. Padâ bân orèng nangghâ' mantan, no. Orèng nèka mon terro dhuli seppo, dhuli nangghâ' mantan. Acara rajâ ghâllu sombong. Kènè' ghâllu cerrè'. Dheng-seddheng jhâjhân ta' cocok ka sampèyan. Neng, neng. Sayyidina Abu Bakar ka'dinto para rabu dalam sèttong keterangan, beliau ka'dinto dhâri terro salamet untuk ta' bu-dhâbu sè ka'dimma dhâbu ka'dinto ta' nyambi manfaat. Beliau ka'dinto sampè' ngem-ngem bâto. Ngem-ngem bâto, èngghi. Kaulâ bân sampèyan ta' osa enga' ghânèka, dâ' remma carana. Lèneng, neng, boy. Neng. Mangkana kaulâ, bah, èmot ka dhâbuna Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ka'dinto adhâbu, "Man lam yakun indahu sunnatullah wa sunnatu rasulih wa sunnatu awliya'i, falaisa fi yadihi syai'un." Sapa-sapa orèng sè è dâlem kaodi'na orèng ka'dinto ta' andi' sunnatullah, wa sunnatu rasuli, bân ta' andi' sunnatu rasul, wa sunnatu awliya'i, bân ta' andi' sunnatu awliya, maka orèng ka'dinto falaisa fi yadihi syai'un, kehidupannya sama saja dengan tidak mempunyai apa-apa. Dhâddhi bâdâ orèng soghi tapè mèskèn, bâdâ orèng mèskèn tapè soghi. Pasèra sè èsebbhut orèng-orèng sè andi', pasèra sè èsebbhut orèng-orèng sè ontong, pasèra sè èsebbhut orèng-orèng sè bhâjjhrâ, bilâ andi' tello' sifat ka'dinto. Malar moghâ teppa'a kaulâ ajunan. Kemudian wa qila, dan ditanyakan kepada Sayyidina Ali, "Ma sunnatullah?" Ponapa ka'dinto sunnatullah? Faqala, maka adhâbu Sayyidina Ali, "Kitmanus sirri." Ponapa kitmanus sirri? Menjaga rahasia. Dhâddhi, bâk berrâ' nèka. Ya, kaulâ bân sampèyan kecuali kèng tapèpèt, ya torè. Ampon, ya torè. Tapè ka'dinto ola din-dimin, sakèrana kaulâ ajunan ka'dinto adhâbu masakè' ponapa bhunten ka parasa'anna orèng. Mon kèrana masakè' ka parasa'anna orèng, ampon jhâ' kadhâbu. Ajâgâ'ân rahasia, ro. Mangkana sampèyan mon andi' masalah jhâ' bur-lebur acarèta'an ka orèng. Mon ghi' parappa'na senneng terjaga rahasianya, kèng mon la atokar, leddhu'. Engko' la lambâ' sè nahan. Iyâ, parappa'na lambâ' engko' ghi' èkaleburin, ghi' èkasennengngin. Huh, ma' mon satèya ma' ta' enga' ka engko' sakalè. Dhu, sapa sè tao jhâ' mon bânnè engko' sè tao? Dhâddhi, mangkana sampèyan, agar rahasia kita itu aman, kita minta untuk apa? Minta jalan keluar ka Allah. Mator ka Allah, jhâ' dus-todus sampèyan, mator ka Allah. Allah nèka senneng bilâ bâdâ kabulâna ka'dinto nyo'on ka Allah, senneng Allah. Makanya cari waktu-waktu khusus. Lahdhatus shafa ma'a rabbika. Sisakan waktu yang sebentar untuk kita bermesraan dengan Allah. Kapan waktunya? Kasokanna ajunan. Bisa tengnga malem mator ka Allah, curhat, ro. Mator ka Allah. Ponapa èberri' jalan keluar sè terbaik? Apa mon acarèta'an ka orèng kadhâng bânnè nemmo jalan keluar, nambâ masalah. Èngghi napa bhunten? Ya kèng kodhu acarèta berbagi, kodhu kèng ta' langkong, terutama mon ka urusan rumah tangga, jhâ' pakalowar kabbhi ka orèng laèn. Ka'dissa' kadhâng bânnè aberri' solusi nambâ masalah. Mon engko', yu, mon pas andi' lakè nga' dhin bâ'ân jârèya dinah bi' engko', yu. Ka'dissa' bânnè nambâ solusi, nambâ masalah. Embiyan parappa'na peggel. Arowa ngoca', "Molèya ko'. Aku sudah tidak kuat menahan semua ini." Jhâ' dinah sakalè rowa ghun karè. Kastan rowa. Ta' langkong. Torè ghulâ matora. Ollè mator sakejjhâ' èngghi. Ghulâ matora ka Èbhu, "Bu, embiyan terro maso'a sowarghâ, terro." Neng-neng lakè'an, neng-neng ghâllu. Ghulâ ghi' mateppa'a sè bâdâ ghâllu. Dhika mon la steril marèn mangkèn dâpa' ka roma nyaman, ya. Empèyan terro maso'a sowarghâ terro? Èdu'aaghi èndâr tekka hajhât maso' kabbhi. Ter padâ salamet kabbhi. Kaulâ tor-mator sakejjhâ'. Empèyan mon terro maso'a sowarghâ bâdâ patapa'an luar biasa. Mon ngabdi ka sè lakè', ato'at ka sè lakè', ghu'-lagghu' bâng-labângnga sowarghâ èbukka' dâ'-adâ' onto' empèyan. Bâjâ aghellâ' ongghuwâ. Kèng empèyan mon ka sè lakè'. Aghi ading-tuding, ro. Pangoca'an dâ' iyâ, ro. Terrossaghi, yâ. Jhâ' ambuwi bânnè nga' jârèya. Ta' bellâ makè rèng-pèrèng bingko' èontallaghi ka bâ'na marè. Ngabâs, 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 mara dâ' enna', dâ' enna', dâ' enna'. Rèng binè' nèka jhâ' ras-kerras ka rèng lakè'. Niyat ato'at, ro, ngabdi, ro. Empèyan ma' lè andi' lan-jhâlân, ghu'-lagghu' maso' ka sowarghâ. Sala bânnè ghun maso' ka sowarghâ, makè na' poton dhâddhi orèng molja. Bânnè amin kalako. Ghun amin malolo kan ta' cokop. Kalako. Ato'at coba ka sè lakè'. Jhâ' ras-kerras mon ka rèng lakè'. Rèng binè' nèka patapa'na bâdâ neng rèng lakè'. Kèng ghulâ padâ mator kalakè'an. Empèyan mon binèna ampon perhatian, ta' langkong, perhatikan rèng binè'. Bânnya' ko' ta' ghuna ghighir ka binè'an malolo, makè lakè'an padâ. Sènga' ta' langkong, empèyan rejekkèna lakè'an, Bapa', mon terro èpalancara bân Allah, usahana terro lancara, rejekkèna terro lancara. Coba empèyan perhatikan, empèyan nèka andi' tanggung jawab. Secara zahir empèyan andi' tanggung jawab, batin empèyan andi' tanggung jawab. Ta' langkong, pabhunga rajina. Sènga' bâlânjhâna, jhâ' rang-takorang. Usaha. Neng, neng, neng ghâllu, usaha. Bhunten ongghuwâ. Empèyan mon jhân mabhunga ka rajina, jhân lancar rejekkèna. Buktèyaghi. Jhân lancar rejekkèna. Jhâ' ghun nantè' 10 Muharram. Bânnè jhâtem rèya. Jârèya. Sènga' tadâ' pesan sponsor. Tanoro' dhibi' rè kèla. Ta' langkong. Iyâ, empèyan jhâ' ra-sara ka sè lakè', Bu. Coba ghâllu-ghâllu. Nèka mompong bâdâ pangajiân. Pola pas marè pangajiân, empèyan pas andi' perubahan luar biasa. Pas jhân bhâghus. Berarti mon jhân bhâghus, sukses pangajiân nèka. Dhâddhi empèyan torè, ghulâ ngajhâk ka bhâk-rembhâk. Jhâ' ghun bhâk-rembhâk, ghellem kalako, ta' ghellem kodhu kalako tekka' sakalèyan. Pola pas sè sakalèyan ka'dinto dhâddhi lampet, pola dhâri lampet ka'dinto wah terros istiqomah empèyan. Torè, ghulâ ngajhâk ka empèyan. Enten ghulâ ma' wah enga' ghânèka. Empèyan marè ndâwa' ka compo', niyataghi ngabdi ka sè lakè'. Ampon, cari hal yang sederhana bhâi, ta' osa ghi-tèngghi empèyan. Empèyan ndâwa' ka compo', sè ghi' ta' abhâsa ka sè lakè', abhâsa mara. Lah, lha kan palèng ghâmpang, pon. Niyat ngabdi, ro, Bu'. Niyat bâdâ perubahan, ro. Tekka' sakalèyan, ro. Marè ndâwa' è adâ'na dâlem, ro, wah mator, empèyan. "Assalamualaikum." Sè lakè' takerjhât. Ah, kabhendherrân sè lakè' ta' noro' pangajiân. Sapa tamoy 4.30? Ètangghu tamoy bân, Bu'. Alonca' sè lakè', "Waalaikumsalam," pasèrè èngghi. Empèyan pas mator, "Bu', abdhina." Nyan sè lakè' ècapo' beridim marèya. Jhâ' ghellâ' sè mangkadhâ ghighir ya' pamolèn temmo abhâsa, Allah. Jhâr cèka' abrit. Allah, alhamdulillah. Makè pottrana takerjhât. Emma'. Allah, alhamdulillah. Nyo'on pangapora, Kèyaè. Èngghi, abdhina ta' bisa mon serius, Kèyaè. Èngghi, jhân anu, bâdâ. Sala konjhâng anjuna. Ah. Ya, ghulâ nèser, Bu'. Ta'. Empèyan mon ta' sambi ghâjâ'in, jhâ' laèn potongan, la. Ara' tangghâl ngodâ. Tahiyan la para. Empèyan ta' èghâjâ'in sossa, ya. Mangkana nèka para rabu, majlis kadhi ka'dinto kan èsebbhut raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Kaulâ mèkkèr, ma' èsebbhut dâri kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Jhâ' empèyan ghân akompol enga' nèka èlang sossa. Èlang sossa. Molaè ghellâ' masa' empèyan bâdâ sè mèkkèr otang, jhâ' rèng tadâ' sè mèkkèr otang. Kèng marèn dâpa' ka compo' enga' polè. Jhâ' empèyan adzikir molaè ghellâ'. Oh, sowarghâ nèka. Mon la abâ' lebur ain-main ka kebbhunna sowarghâ, insyaallah abâ' ghu'-lagghu' bâdâ cap sowarghâ. Iyâ nyepper ta' nyepper, mon temmo ghu'-lagghu'. Jhâ' ghulâ bân empèyan ghi' padâ ta' ètemmo nasib jhâ' dâ' remma. Tako' empèyan salamet kadâ', sè neggu' emmik ghi' ta' salamet. Bâjâ ghellâ', padâ ta' ètemmo tako' engko' ghu'-lagghu'. Èngghi, mangkana ghulâ mangkèn. Torè jhânjhiyân, ko'. Tarètanna dhunnya akhèrat. Tarètanna dhunnya akhèrat. Empèyan mon salamet ghu'-lagghu', ghulâ ta' salamet, tajâ'. Yâ ghulâ salamet, empèyan ta' salamet, padâ najâ. Pokokna padâ salamet. Yâ mon kèran padâ ta' salamet, ampon. Ta' osa paghi' lè-tolèyan panas, ra. Potton maghi loran ghu'-lagghu'. Insyaallah salamet kabbhi. Salamet. Kan nèka lho, ta' langkong. Coba empèyan marè. Ato'at lho, Bu. Niyat, ro, marè bâdâ perubahan. Berarti nèka, Ka', marèn, Ka', mon pas bâdâ obâ ongghu sukses nèka, Ka', pangajiân. Coba jhâ' marè. Anu lagi, anu, ma' nyaman lho, ora. Anu lah. Jhâ' ghulâ nèser, Bu. Nèser, Bu. Iyâ, rèng lakè' nèka kadhâng nèser. Obân ghi' ta' pas ka omor nèser. Èngghi. Iyâ, rèng bânnè ghulâ jhâman. Nabi Muhammad sè adhâbu. Dâ' remma dhâbuna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka adu'a ka Allah. Sala sèttong du'ana ponapa? "Wa min zaujin tusyayyibuni qoblal masyib." Ya Allah, jhâuwaghi abdhina ka'dinto dâri pasangan-pasangan sè matombuwân obân ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Ina. Ambuin, Buk, ambuin. Si anu ro, Buk, anu ro, apa? Kèng ajhâr ghâllu, tako' lopot. Polana ta' biyasa bhâsa, tako' lopot. Abdhina ajunan. Ajunan abdhina. Tako' taporop, ajunan abdhina. Bâdâ orèng ka compo', yâ, èngghi. Anu, kèng ka sè seppowan. Senior, èngghi, mon abdhina kan junior kan. Fotokopi, nah. Ghulâ todhu, ghulâ andi' kaka' nèka. Nèka emmas nèka. Kèng ghântengan alè'en. Emmas nèka, emmas apa? Beliau guru abdhina dhimèna Baiton. Èngghi, nèka sè pas onèng apidato, kèng polana barokana ghuruna. Bhânten ongghuwâ. Kèng ghântengan alè'. Iyâ, mennang ghulâ, Mas. Neggu' mik, Mas. Anu ghulâ. Bâdâ orèng ka compo', ghi, anu, tor-mator. Bâdâ kasokanna, èngghi. Ponapa? Ajunan terro ngatorna abdhina. Dhâddhi kèyaèna soro ngonjhâng. Iyâ, tako' lopot, apa? Padâ bân orèng pas èkala' manto kèyaè. Dâri ngètèk sè tor-mator ka mattowana. Bâdâ ajâmma matè, pas dhi-budhina mator ka mattowana. Cabis mator mattowa. Napa, Na'? Ajâmma sèdhâ ampon. Abhâsa kèng lopot, yâ. Dhâddhi nèka, ayo, ghulâ bân sampèyan, palebur ajâgâ'ân rahasia, èngghi? Ayo, bâsai lèsan ka'dinto para rabu kalabân dzikir, kalabân pabânnya' maos shalawat, kalabân pabânnya' maos Al-Qur'an. Pola sabâb ka'dinto kaulâ ajunan ghu'-lagghu' nalèkana ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè salamet. Dzikir, pabânnya' maos istighfar. Karna mangkèn ka'dinto jhâman bânnè jhân bhâghus, jhân kabingkèng, tapè jhân rosak. "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Bâkto ka'dinto, jhâman ka'dinto jhân kabingkèng, jhân kabingkèng, jhân kabingkèng, bânnè jhân bhâghus, tapè apa? Syarrun minhu, jhân rosak. Bânnya'an sè marosaka daripada sè mabhendher. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn adâ' polè. Ponapa sè èkalakowa? Pabânnya' dzikir, istighfar. Èsapora kabbhi dhusana bân Allah. Amin. Sè nomer duwâ', shalawat. Yâ pola, wah, maso'a ka dhâbu. Orèng mon lebur maos shalawat, sè asalla andi' nasib ta' patè bhâghus, pas èobâ bân Allah dhâddhi nasib sè patè bhâghus. Min diwani syaqawa ila diwani sa'adah. Sè asalla andi' nasib ta' patè bhâghus, bân Allah pas èobâ dhâddhi nasib sè bhâghus. Amin. Karna dhimèn para rabu bâdâ sèttong sahabat. Ka'dinto asmana Sayyidina Hasan bin Tsabit. Hasan bin Tsabit. Beliau ka'dinto mator, Ghustè Kanjeng Nabi tor mator. Beliau ka'dinto penyair andalan Ghustè Kanjeng Nabi. Mator ka Nabi Muhammad, "Qara'na fid duha wa la saufa yu'tika. Fasarra qulubana dzakal ata'u." Nabi, kita bersama ampon lastarè maos è dâlem surah Ad-Duha. Allah adhâbu, Allah berfirman dalam surah Ad-Duha, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatarda." Bi' ghulâ paghâmpanga, sampèyan ma' la dhuli paham. Allah ka'dinto matabâr ka Nabi Muhammad, "Hè Muhammad, ayu apa sè èpènta bân bâ'en Muhammad, pènta Muhammad. Apa sè èkaterro bân bâ'en Muhammad, pènta Muhammad. Pangèranna bâ'en la matabâr ka bâ'en Muhammad, ayu pènta Muhammad." Apa yang diminta oleh Nabi? "Fasarra qulubana dzakal ata'u," sebuah karunia yang sangat besar yang membuat hati kami itu senang. Ponapa sè èpènta bân Nabi? Nabi sè èpènta ka Allah ka'dinto namong sèttong. Nabi adhâbu, "Wallahi la arda wa wahidun min ummati yadkhulun nar." Wallahi, demi Allah. La arda, ta' ridho abdhina ka'dinto, ya Rabb, mènabi bâdâ sala sèttong dâri ommat abdhina ka'dinto, yadkhulun nar, maso' dâ' ka narakana ajunan. Sè èpènta abdhina ka'dinto namong sèttong, ya Allah. Sadhâjâ ommat abdhina ka'dinto papolongaghi ghu'-lagghu' neng sowarghâna ajunan. Amin. Dâri ka'dinto mara rabu, cintana Nabi Muhammad ka'dinto luar biasa ka kaulâ ajunan. Nalèkana èparèngè parminta'an bân Allah, Nabi Muhammad ka'dinto sè èpènta bukan lain, tapè dâ' remma ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè along-polonga ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Dâ' remma ommaddhâ Nabi Muhammad ka'dinto sè salameddhâ ghu'-lagghu' dhâddhi orèng bhunga apolong neng sowarghâna Allah. Ka'dinto malolo sè èpènta bân Nabi Muhammad, dâ' remma sè èpèkkèr ommaddhâ tako' mè' bâdâ sè ta' salamet. Sedangkan kaulâ ajunan ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi sakadhâng loppa untuk maos shalawat ka Nabi Muhammad. Maka dâri ka'dinto ngèrèng, bânnya' maos shalawat. Sampèyan paghi' atanya, "Shalawat ponapa ka'dinto, Lora, sè èmaosa?" Shalawat ka'dinto, Ibu, Bapa', sadhâjâna bhâghus. Sè ta' bhâghus ka'dinto namong sèttong, sè ta' toman maca. Mon shalawat ka'dinto bhâghus kabbhi. Sampèyan kasokan sè shalawat sè jhâng-lanjhâng, ya, torè. Bâdâ shalawat Nariyah, shalawat Ibrahimi, shalawat Nuridzati, bânnya' cem-macemma shalawat. Mon kasokan sè dâ'-pendâ', bâdâ palèng pendâ'ân shalawat sallallahu ala Muhammad bân Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ dhâbu dâlem sèttong katerrangan, mon sallallahu ala Muhammad katennangan atè. Kèng mon Allahumma shalli ala Muhammad kalancaran rejekkè. Karè mèlè sampèyan. Sampèyan andi' masalah ruwet, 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 sallallahu ala Muhammad. Katennangan atè. Kèng mon terro lancar rejekkè, Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng ta' langkong jhâ' ghun baca malolo sambi alako. Ya masa' sampèyan pas ta' usaha sakalè, pas ghun maca ghânèka malolo. Ah, padâ bân sampèyan andi' amalan lancar rejekkè, makè la andi' amalan lancar rejekkè, usaha polè. Bânnè pas ghun mènta malolo. Padâ bân orèng pas ghun adu'a, "Ya Allah, Alphard, ya Allah. Alphard, ya Allah." Terro. Kèng ta' alako sakalè. Soro alako, ta' alako. Ya bânnè Alphard ajâ lerpat ghânèka, Pak. Dhâddhi, ayo usaha, adu'a. Adu'a malolo, padâ ta' bhâghus tanpa usaha. Usaha malolo tanpa du'a, padâ bân kaulâ bân sampèyan nèka sombong. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' sampè' dhingghâllaghi usaha, pasra'aghi dhi-budhina ka Allah, pènta ka Allah, mandhâr èpalancar sadhâjâna bân Allah. Èngghi. Sampèyan kasokan shalawat sè jhâng-lanjhâng, ya, torè shalawat Nariyah. Bâdâ dhâbu, orèng mon marè hatam shalawat Nariyah, Pak, Ibu, 444, lèsan ka'dinto bân Allah bhâkal èpadhâddhi lèsan mustajab. Dhâddhi mènta'an apa bhâi tekka hajhât. Ya pola pas andi' lèsan mustajab kabbhi, amin. Terro napa tekka hajhât, terro napa tekka hajhât, ya pola. Akadhi pasèra? Ki As'ad Samsul Arifin. Pasèra sè acarèta? Habib Hasyim Banyuwangi. Beliau mandhâr èpasajân tèngghi dârâjhâddhâ bân Allah. Habib Hasyim Banyuwangi ka'dinto pernah bercerita, dâri sakèng cè' mandina Ki As'ad, Ki As'ad ka'dinto walina Allah, orèng paraddhu ka Allah, dâri sakèng cè' mandina Ki As'ad, lèsanna mustajab. Sèttong bâkto Ki As'ad ka'dinto dhimèn pernah èontalè bom, ya, wah. Nalèkana jhâman penjajahan èontalè bom. Nalèkana èontalè bom, Ki As'ad ka'dinto ta' ngètèk, bhunten. Pagghun èduding bân Ki As'ad, samangka. Èngghi, Habib Hasyim sè acarèta nè. Samangka. Sampè' tello kalè, samangka. Hati kanan ka santrè, "Bhindhârâ, èngghi, porak." Yâ, kèng santrè lambâ'. Mon mangkèn kan buru kaadâ', Ka'. Dhâddhiyâ bom, jhâ' ghulâ ri'-bâri' nèka kè olar ngolok na'-kana' santrè, sabânnya'an santrè compo' dâ' sè nyander sèttong lekkana. Berarti abâ' lè ta' parajju cangkul. Bâ'on porak, yâ, bâ'on. Nalèkana èporak bân santrè, ta' rèng pas dhâddhi samangka. Allah, nèka karomah para rabu. Mon ghulâ bân empèyan jhâ' di-ngodiyaghi. Sajân sè neggu' mik. Jhâu. Jhâ' na'-kana' mangkèn karo jhâu jhâ' nya'-tanya anu. Èngghi, jhâu. Paghulâ nyoba. Ta' osa, ta' osa. Empèyan nyoba. Lu tang dhi' bâ' mandiyâ. Ta' osa nyarè bom, Ka', nyarè mercon sè nè'-kènè' ro. Aduding, empèyan. Bâ' mandi tang dhi'. Apa adâ tello kalè? Roko'. Apa adâ tello kalè? Roko'. Pajhân yakin, empèyan. Roko'. Solet, Pak. Mo-tomo lagghu' neng puskesmas. Ma' èkonè'in bân Pak Tinggi. Jhâu. Anu, sambungan bânnya' pegghâ' dhin ghulâ bân empèyan. Anu, sara, anu, sa apa sambung polè. Dhâddhi sambungan bânnya' pegghâ'. Beliau sambungna luar biasa. Mangkana bâdâ dhâbu, "Man aslaha ma bainahu wa bainallahi ta'ala, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Sapa-sapa orèng sè mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka Pangèranna, mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka Allah, maka Allah sè bhâkal mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, kaulâ bân empèyan nèka mangkèn sambungan ngèrèng, sè bânnya' ghâ'-pegghâ', sambung polè. Kalabân ponapa? Pabânnya' enga' ghellâ' adzikir, pabânnya' maos sholawat. Yâ, orèng nèka mon terro lebur adzikir, terro lebur maos sholawat, bâdâ carana. Dâ' remma carana? Mon sè abâ' ka'dinto sè asalla ta' andi' kaistiqomahan, mon terro istiqomah, bâdâ carana. Kodhu andi' media. Ponapa mediana? Mellè tasbih. Empèyan mon terro istiqomah mellè tasbih. Ma' kodhu tasbih, kè. Coba empèyan abhâkta tasbih, kaman-kaman nyambi tasbih, kaman-kaman nyambi tasbih. Di-budina lebur dhibi' adzikir, lebur dhibi' maos sholawat. Ma' bisa, kè. Yâ masa' orèng mon la neggu' tasbih pas ta' adzikir, ah? Masa' orèng mon la neggu' tasbih pas ta' maca sholawat? Ta' rèng todus ka tasbihna sè teng-ketteng malolo. Bhender? Èngghi. Ta' rèng todus ka tasbihna sè teng-ketteng malolo. Mellè empèyan tasbih. Empèyan mon todus kan mangkèn bâdâ tasbih digital, no? Tè-cettet. Empèyan mon ta' onèng tasbih digital, tè-cettet, no? Kan aman mon karo. Bhidhâ, bhidhâ, bhidhâ. Ta' patè dhâng-peddhâng ghâllu, no? Tako' empèyan, wah, èrasanè, no? Huh, dâ' emma'. Jhâ' ri'-bâri' ta' toman neggu' enga' jârèya, wah, neggu' enga'. Tako' empèyan enga' ghânèka, tako' ta' kowat, di-budina pahambu. Dhâddhi, anu, la, pabâk top-top, ro, Bu. Yâ, yâ, bâk mar-samar, ro. Dhâddhi, empèyan, anu. Yâ, kèng ghun ta' langkong pas sportif. Maksudnya sportif kadhi ponapa? Antara kebbhi'na bibir bân potterna tasbihna kodhu padâ. Kadhâng èkantol è tello', èkantol è para' satos. Anu, empèyan nyarè, ro, Bu, nyarè sholawat napa empèyan. Ma'lè andi' katennangan, kaistiqomahan. Napa sè èkasokanè empèyan, terrossaghi. Mon lè bâca Al-Qur'an, yâ torè. Bâdâ dhâbu dhâri Nabi Muhammad, "Man qara'al Qur'an wa hafidhahu adkhalahullahu al-jannah wa syaffa'ahu fi asyratin min ahli baitihi kulluhum qad istaujabun nar." Sapa-sapa orèng sè lebur maos Al-Qur'an, senneng maos Al-Qur'an, napa polè sampè' hafal Al-Qur'an, maka orèng ka'dinto ghu'-lagghu' bâdâ jaminan maso' dâ' ka sowarghâna Allah, bânnè ghun maso' kadhibi', tapè bhâkal nolonga 10 kalowarghâna. Sè èvonis maso' ka'dinto dhâddhi orèng sè ta' salamet, ghârâ-ghârâ bâdâ sèttong kalowarga sè semma' ka Al-Qur'an, lebur maos Al-Qur'an, hafal Al-Qur'an, ghârâ-ghârâ ka'dinto sè 10 pas èpasalamet kabbhi bân Allah. Èngghi. Dhâddhi Al-Qur'an, empèyan mon lè bâca Al-Qur'an, yâ torè. Ghâghâ' nèka. Empèyan mon ta' bisa hafal Al-Qur'an, ngala' orèng-orèng sè lebur maos Al-Qur'an. Karna ghulâ bân empèyan mon ngoca' hafal malarat. Ghulâ bân empèyan hafal Yasin, kora rèng-bhâreng. È mon èbâca kadhibi', tako' èkennèng bâca saparo. Padâ bân orèng mon parpa'an pèkkèran juntrong ngimamin maos Qul ya ayyuhal kafirun, yâ torè. Kè mon parpa'an pèkkèran ta' patè juntrong, pèkkèran ta' patè asambhung, jhâ' maca'an Qul ya ayyuhal kafirun. Apa-napa, kè? Tako' ta' dhuli dâpa'. Alèng-lèng neng wala rowa. "Wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidum ma 'abadtum, wala." Terros wala. Èncan makmum bilâ sè dâpa'. Marè atokar bân sè binè', wah, ngimami Qul ya ayyuha, ongghu Qul ya ayyuhal kafirun, teppa' jâ la. Hah? Ta' ghellem dâpa'. Èngghi. Jadi, ghulâ bân empèyan mon ta' bisa neng tingkatan hafal Qur'an, pola ghulâ bân empèyan bisa neng orèng sè termasuk orèng-orèng sè lebur maos Al-Qur'an. Ghulâ bân empèyan kadhâng mon ta' kèng Ramadan ta' maca Al-Qur'an. Ma' ontong èberri' bulân Ramadan bân Allah, ta' èngghi? Èberri' bulân Ramadan, Allah. Ternyata bulân Ramadan ka'dinto tempat latihan, Bu', Pak. Latihan ponapa, ghi? Sèttong, ghulâ bân empèyan sè asalla ta' toman maos Al-Qur'an, pas lebur maos Al-Qur'an bâdâ bulân Ramadan. Dua, ghulâ bân empèyan sè asalla ta' patè sabbhâr, èberri' bulân Ramadan, sabbhâr, Pak. Tako', ngastètè, ètahan bi' empèyan. Empèyan pas adhâbu, "Ontong pasa'an." Jhâ' sakèng bânnè pasa'an èkaromen bi' engko'. Pasa'an. Tello', latihan apa neng bulân Ramadan? Ghulâ bân empèyan dhi' bâri' neng bulân Ramadan latihan apa? Untuk ta' bhânta'an orèng. Empèyan pas ngoca', "La lambu-ambu jhâ' bhânta'an orèng, pasa'an." Berarti marè pasa'an kanteng polè, jârèya. Padâ bân orèng parappa'na dung-ngandung, ro. Orèng mon parappa'na ghi' dung-ngandung kan tako' sè abhânta'na orèng, ghi, ghi. La lambu jhâ' abhânta'an orèng. Kènèsèrèn bâji' sè dâlem kandungan. Tako' aperriyan ka bâji'in. Anè, ya. Kan sampè' neng Madhurâ nèka bâdâ èlmo cek-kocek, ro. Ghulâ dhi' bâri' nè'-binè' parappa'na dung-ngandung. Ngastètè, ra. Bâdâ istilah èlmo cek-kocek. Jhâ' maghiyân bhârâng di lowanna labâng ka di dâlemma labâng, ya. Bâdâ nèka, jhâ' bân-surban sè lèt-ngalèt-lèt, tako' èlèt-lèt tamonè, ya. Jhâ' ko-pakowan, tako' serret kan dhi, ro. Èn sè pèkkèr ghulâ sèttong, mon pa profesina sè lakè' tokang bangunan kan berarti kodhu cuti 9 bulân. Anu, jhâ' ko-pakowan. Allah. Empèyan torè pasèhat kabbhi bân Allah. Èngghi nèka kan, torè, lèbât Al-Qur'an. Ghu'-ghângghu' ro, Bu'. Ghulâ bân empèyan mon la bâdâ rasa cinta, insyaallah bisa. Jhâ' kèng ghulâ bân empèyan kèng ta' andi' rasa cinta, èngghi napa bhunten? Èngghi coba rassa'aghi on-laon, ro. "Man lam yadzuq lam yadri," sapa-sapa orèng sè ta' pernah rassa'aghi, orèng jârèya ta' kèra bhâkal tao rassana ngapa. Dhâddhi, empèyan coba, empèyan rassa'aghi on-laon, on-laon, nyaman, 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 dibudin istiqomah. Sesuatu yang istiqomah itu awalnya dari sesuatu yang dipaksakan. Èpaksa'aghi, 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 akhirnya pas bisa. Terros, terros, terros. Gara-gara èpaksa, èpaksa, dibudin bisa. Padâ bân empèyan sè asalla lebur, ta' lebur asadhâka, dibudin empèyan pas lebur asadhâka. Gara-gara napa? Èpaksa'aghi. Empèyan kan kadhâng mon asadhâka ghi' èpèkkèr, "Èsabâ'â? Enjâ'. Èsabâ'â? Enjâ'." Kan èpaksa'aghi, ro. Arè mon èsabâ', tadâ', mon ta' èsabâ', dâ' remma. Enca'na orèng rè mon asadhâka, "Bâliyasdâd, bâliyasdâd, jhân bânnya', jhân bânnya', jhân bânnya'." Yakin, dibudin pas empèyan pas bâdâ pèkkèran polè, "Iyâ, mon ètambâi, mon enjâ'. Iyâ, mon bâdâ ghântèna, mon enjâ'." Dibudin karna enjâ'. Ah, ya, ta' langkong bânnè tuan rumana, padahal asli tuan rumana. Ya, kadhâng kocèng tako' sè nyemma'a ka ghulâ bân empèyan karna cerrè' ghâllu, ro. Mèyong, mèyong. Aro ngabâlâ ka kancana, "La, jhâ' entar ka jiyâ, cerrè', cerrè', cerrè'." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka pon, kol bârâmpa la. Apa sajjhâm? Alè sana apa YouTuber? Sana, empat tello', tenang, ghi' kurang 15 menit lagi, ya. Dari YouTuber. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka para rabu. Ayo, ghulâ bân empèyan. Sè partama apa? Kitmanus sirri, palebur ajâgâ'ân rahasia. Wa qila, dan ditanyakan kepada Sayyidina Ali, "Ma sunnatu Rasuli?" Ponapa ka'dinto kalakowan-kalakowan kabiyasa'anna Rasul? Sunnatu Rasul. Ponapa ka'dinto? Faqala, maka adhâbu Sayyidina Ali. Ponapa dhâbuna Sayyidina Ali? "Al-mudaratu bainan nas." Ponapa ka'dinto al-mudaratu bainan nas? Èngghi ka'dinto palebur mabhunga ka orèng laèn. Orèng sè lebur mabhunga ka orèng laèn. Ghulâ bân empèyan sè partama, palebur ajâgâ'ân rahasia. Sè nomor dua, palebur mabhunga aberri' kabhunga'an ka orèng laèn. Ayo ghulâ bân empèyan, andi' kamampuan, palebur long-nolongè. Long-nolongè orèng, apa yang menjadi kebahagiaan bagi orang lain kita lakukan. Samampuna ghulâ bân empèyan. Empèyan mampu dâlem tenaga, tenagana bâgi. Mampu dâlem pèkkèran, pèkkèranna bâgi. Bhâng-nyombhâng, ro. Long-nolongè. Enta' langkong, ghulâ matora, long-nolongè bhâghus, kèmon long-nolong ta' bhâghus. Bhunten, kodhu jelas. Mon long-nolongè nèka bhâghus, anapa? Aberri' kabhunga'an ka orèng. Long-nolongè berarti abhânto, kèmon long-nolong abhâkta. Enten kan kodhu jelas. Polana bahasa Madhurâ nèka kan jelas. Sumenep nèka bahasana lengkap. Mon è Sumenep nèka coba empèyan entar ka daerah Sumenep lengkap. Bâ'na. Padâ bân Situbondo karo bâ'na lengkap. Ka Mekkasân sakonè' tapotong, Pak. Bâ'en. Ka Sampang, aobâ, Pak. Kakè hèdâ. Ka Bhângkalan jhân tapotong, Pak. Bâ'eng. Bhunten, ongghu. Kodhu lengkap, mangkana ghulâ majelas kan kodhu jelas. Kok empèyan ta' poro. Padâ bân neng Sumenep ta' langkong, ghulâ palèng ta' senneng ressem. Kèng ghulâ nyontowaghi, nah. Padâ bân Sumenep adhâbu, "Salebbâr." Kan deh. Lengkap. Kèng mon teppa' ka Mekkasân, ka daerah dan ghulâ, wah, tapotong. Lebbâr. Salebbâ èlang, wah. Lebbâr. Ènggi kan, ya. Dhâddhi long-nolongè nèka bhâghus, mon long-nolong ta' bhâghus. Anapa sabâb? Nabi Muhammad nèka lebur la mabhunga ka orèng. Sampè' dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri, beliau ka'dinto andi' sifat napa? Badlun nada. Napa badlun nada? Lambâ'. Aberri'a malolo. Ini lagi. Ini lagi. Lu bân empèyan molonga malolo. Mana lagi? Adâ bân ri'-bâri'in ro. Dzulhijjah, tellasan arè rajâ. Wuh, èsoro akurban, dâ' sè akurban. Sè bâdâ napa? Rebbhu'ân dhâghingnga kurban. Bârâ' bâdâ, bâdâ, makan. Nyarè kupon. Tèmor, bâdâ, bâdâ, makan kabbhi. Aro mon ta' mèlo gridhu. Anèng nyambelli, anèng ta' mèlo kabbhi. Tako' sè anyambelli rowa ngoca', "Anèng mènta malolo, arapa jhâ' nyambelli dhibi'." Ina rè la san-mèsan rè la. Ketemmo dâ'-adâ'ân. Ah, iyâ, jân panas dina marèn molè. Karè tangghungnga kèyaè nè. Abdhina ghun anu kènto ya, ajunan sè mateppa'. Dhâddhi nèka, ayo. Kaulâ bân empèyan. Napa? Ka'dinto, ayo palebur mabhunga ka orèng. Aberri' kabhungaan. Nabi Muhammad nèka lebur la mabhunga ka orèng. Aberri' kabhungaan. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Man idda'a hubbal Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa lam yujalis al-fuqara wal masakin fahuwa kadzdzab." Sapa-sapa orèng sè ngako cinta dâ' ka Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abâ'na ngako cinta dâ' ka Nabi Muhammad, tapè ta' abâ'na ka'dinto, wa lam yujalis, abâ'na ta' endâ' toju'. Di dalam keterangan lain disebutagi abâ'na tidak perhatian. Ka pasèra? Al-fuqara wal masakin, dâ' ka orèng fakir bân ka orèng miskin, maka ngastètè orèng sè kadhi ka'dinto ngako cinta ka Nabi Muhammad, tapè ta' perhatian kedua golongan ka'dinto, fahuwa kadzdzab, co-ngoco. Cintana ka Nabi Muhammad, co-ngoco. Dhâddhi, mon abâ' ngako cinta dâ' ka Nabi Muhammad, apa yang harus kita lakukan? Ayo, kaulâ bân empèyan, perhatikan orèng fakir, perhatikan orèng miskin. Terutama sampè' Nabi Muhammad ka'dinto mengisyaratkan, ghu'-lagghu' engko' bân orèng-orèng sè nangghung ka na'-ana' yatim rè ghu'-lagghu' neng sowarghâ padâ bân rèya. Padâ bân nèka para rabu, wah, ghu'-lagghu' semma' neng sowarghâ. Mandhâr kaulâ bân empèyan lebur aberri' kabhunga'an ka orèng. Tolongè, torè. Orèng nèka mon lebur maghâmpang ka orèng, ta' kèra ta' ètolongè bân Allah, pagghun èpaghâmpang bân Allah. Kèng orèng nèka mon lebur marowet ka orèng laèn, ngastètè. "Idza kana Allahu ma'aka faman 'alaika, wa idza kana Allahu 'alaika faman ma'aka." Apabila Allah itu sudah bersamamu, Allah la cinta ka empèyan, Allah la sayang ka empèyan, faman 'alaika, maka pasèra sè bhâkal nyakè'na sampèyan? Èjâgâ bân Allah, karna empèyan cè' semma'an ka Allah. Tapè ngastètè, "Wa idza kana Allahu 'alaika faman ma'aka," apabila Allah itu sudah jauh darimu, Allah la duka ka empèyan. Ngastètè, faman ma'aka, maka pasèra sè semma'a ka kaulâ bân empèyan? Sè bâdâ napa? Sè bhâkal bâdâ ka'dinto para rabu, sè semma' bhâkal majâu dâri kaulâ ajunan. Karna kaulâ ajunan ka'dinto la lebur mabhunga ka orèng laèn, ta' masemma' ka Allah. Maka dâri ka'dinto ngèrèng, kaulâ bân empèyan, apa yang menjadi kebahagiaan pada orang lain, lakukan. Padâ bân sedekah nèka, sedekah nèka para rabu jangan dipersempit hanya urusan materi. Apa saja yang menjadi kebahagiaan itu sedekah. Bahkan sampè' bâdâ dhâbu, sedekah nèka sè tadâ' bhândhâna sakalè nèka ghun sèttong. Napa? Senyum. Sampèyan bânnè la katemmo orèng la senyum, ya. Mon la katemmo bân orèng la senyum, ya. Ya, mon tadâ' orèng, ampon. Tako' sangghu anyar, ya. Senyum. Anapa ma' senyum nèka menjadi sedekah? Karena membahagiakan kepada orang lain. Apa makè atanya kabhâr mon pas ngo'-morongo'? Atanya kabhâr kèng pas ngo'-morongo'. Bârâs, ya. Apa ma' cora' kèng rèng nongkon? Coba sampèyan bherri' kabhungana senyum, ro'. Makè bâdâ apa senyum. Ya, ta' langkong mon nè'-binè' sè nyom-senyom mon ka rèng lakè'. Ta' ollè, ta' langkong. Tundukkan pandangan, no. Mangkana embiyan mon bâdâ tamoy ta' èkennal, ta' langkong. Bâdâ tamoy ta' èkennal, embiyan pas ta' èidinin bân rèng lakè', bân sè lakè', jhâ' narèma'an tamoy. Mungkin ta' èidinin bân sè lakè'. Bu berrâ' tugas rèng binè' nèka. Embiyan mon kèng ta' èidinin bân sè lakè', jhâ' pas mon sè lakè' tadâ', jhâ' pas narèma'an tamoy lakè' embiyan. Embiyan pas awal-juwal neng pinggir jalan. Mon sè cè' ngastètè neng nèka, Bu. Embiyan pas awal-juwal pinggir jalan. Pas bâdâ orèng atanya. Otabâ embiyan compo'an pinggir jalan, dâ' iyâ bhâi la. Romana bâdâ pinggir jalan. Pas bâdâ orèng atanya, "È ka'dimma dâlemma Kè Miftahus Surur?" Ajunan loros. Bi' papi lo. Abâ ma' ta' ngargain panjhennengngan ma' nondhu', ta' langkong. Saporana, dân ghulâ ta' ollè èdhi dhâri lakè dân ghulâ, ta' langkong. Ajunan ta' kennal ka dân ghulâ, dân ghulâ ta' kennal ka ajunan. Sè pentèng dân ghulâ nonjhu'aghi kalabân kabhendherrân. Ajunan loros. Kèng ghun sè mèkkèr sèttong, mon pas juwal bensin, ro, mon pas nondhu' malolo ngalowa makè bensin. Ini ngala' nang-tennang, ro, ngala' sè biyasa. Ya, nèka sè cè' ngastètèna. Sekali lagi, sè cè' ngastètèna. Ya, mon sè sabiyasa, empon ngala' sabiyasa. Penting anu, anu, iki. Jhâ' rasa ghâllu, jhâ' rasa ghâllu. Orèng nèka kan mon rasa ghâllu padâ ta' lebur ghi, ta' ènggi? Islam nèka kan mengajarkan sedheng-sedheng. Ah, lanjhâng ghâllu padâ ta' lebur, pendek ghâllu padâ ta' lebur, abit ghâllu ta' lebur. Ah, sakejjhâ' ghâllu padâ ta' lebur. Padâ bân embiyan hafal Qur'an, lakè'an. Embiyan makè la hafal Qur'an, mon ngimami, coba oladhi neng bingkèng. Embiyan makè la hafal Qur'an, mon ngimami neng è masyarakat, jhâ' pas ngocolan Al-Baqarah. Tako' èdhinya kadhibi' embiyan. Embiyan makè la hafal Qur'an, jhâ' pas ngocolan Al-Baqarah, pas embiyan pas Al-Anfal, pas sasorat, ro pas èpamarè kabbhi embiyan. Apa èdhina kadhibi' embiyan. Dheng-seddheng, karo. Coba mangkana kan imam nèka èpakon ngoladhin ka bingkèng. Mon makmum bânnya' po-seppo, jhâ' bit-abit ghâllu. Aro sè manjheng nyèlang ronyo kèng jhâ-ngajhâ. Iyâ jhâ' kas-lekkas ghâllu tako' potong kabbhi rowa. Anu, ngala' dat-standar, karo dheng-seddheng. Islam itu kan mengajarkan seperti itu, dheng-seddheng. Enga' ghulâ marèna, ta' nèng bit-abit ghâllu. Islam, Bu. Wih, kan èngghi. Parkara sè bhâghus nèka kan sè nga-tengnga, ta' nèng jhâng-lanjhâng ghâllu, ta' nèng. Èngghi padâ bân embiyan, ro. Embiyan makè adhândhân, èyatorè kor jhâ' rasana ghâllu. Pokokna mon bâdâ ghâllu nèka ta' lebur. Ghâllu, ta' lebur. Embiyan adhândhân, èyatorè. Kè mon sara ghâllu padâ ta' lebur. Enten, Ka', kodhu beccè' nèka. Jhâ' nèka sè mangkadhâ ka pangajiân, bânnè ghellâ' sè pèkkèr, molaè malem nèka, wa. Seragam apa lagghu? Kalambhina bârna apa lagghu? Ah, mana lakè'an bhunten. Yâ, remma lagghu. Aro ghellâ' ghi' ta' dhuhur la ngokèr, ro, Ka', bâdâ. Ghuy panyètakan, no, bâdâ, yâ. Ta' ollè, Kè. Èyatorè kor jhâ' rasana ghâllu, mon rasana ghâllu tako' enga' knalpot, ro, Bu. San-mèsan la cermet aku. Iyâ, jhâ' bânnè ghun embiyan, makè dhing ghulâ padâ. Apa yâ rèng padâ rèng binè'. Jhâ' embiyan masang kodhung satengnga jam, sè lakè' tadi. Aro ta' teppa' ghi' ta' anu, wah, serepet dâri bâbâ. Allah, wa' lebur ngabâsaghi. Ghulâ molaè ghellâ' kembung è lèjâ kajâ. Jhâ' rèng la seppo ghi' akalambhiyân ebbing. Allah. Aduh, akopa'. Ta' ollè, ghi' ollè. Anu, ngodâin, no, Bu, ngodâin, ngodâin. Iyâ. Ah, bilâ abdhina pernah anu, ghi. Pernah onjhângan. Atapa' kabinè'an kabbhi, Kè. Ngètèk abdhina, Kè. Abdhina palèng tako' mon ka rèng binè', Kè. Di syutingan, Kè, tako'. Abdhina palèng tako' ka rèng binè'. Wah, pidato binè'an, wah, tomo geridu atuan. Èlang, èlang. Yâ, abdhina sèngko' obângnga èlang, Kè. Sial abdhina, yâ. Mon abdhina, obângnga èlang, Bu'. Mon obângnga marèna èghântè'na bi' ghulâ. Ghulâ ghi' apidato jhâ' ganggu. Bhunten. Ponapa, Bu', sè èlang, Bu'? HP-na èlang, malè panitia marèn sè nyarè, malè tanggung jawab. Bhunten. Ajunan ta' kèra onèng. Abu, apa ma' èghighiri nyanggu? Napa sè èlang, Bu'? Bulu kèjhâ' ghâggâr. Panja' atowa dhiyâ, abâs anan noro' akopa' rè. Allah. Yâ, mon pola. Yâ, mon pola entar ka pangajiân lebur ghi, yâ, Bu'. Anu. Yâ, kèng anu, ro. Lem, ro, babak tebel, ro. Yâ, ya Allah. Pokokna apa-apa sè bâdâ ghelluna nèka ta' lebur. Sènga' ta' langkong. Kala teng-seddheng, ro, Bu', teng-seddheng. Ta' langkong. Ghulâ ollè mator ghi, ghulâ mompong enga' ghânèka. Embiyan sè bâgiyân tekka hajhât, tor tekka hajhât kabbhi. Embiyan sè bâgiyân tekka hajhât, embiyan makè tekka hajhât, ta' langkong. Napa sè èbhâkta embiyan, jhâ' pas bhâkta kabbhi, Bu'. Kènè' sèrèn ka bâgiyân sè ta' dhuli tekka hajhât, Bu'. Aro sek-sek ngabâssaghi, yu. Embiyan pas ghi' bâdâ nengnget, wah. Enga' ghellâ' èbâcaè tola'an, lo, pas ghi' dhiyâ. Tola'an. Arowa, Bu', sè ngabâs sek-sek, Bu'. Ta' samabut è tempat onto. Allah, anyar polè, anyar polè. Embiyan ghi' bâdâ nengnget, engko' molè marèn lè bâdâ dhusâ. Arowa sè nèser ka sè lakè', bilâ dâpa' ka romana, wah, ngoca' ka sè lakè', "Engko' terro adâ' iyâ." Apa dâ' iyâ? 40 taon ko' apolong bân bâ'na ta' èpadâ' iyâ sakalè. Allah. Ini la langkong. Embiyan makè tekka hajhât, jhâ' pangghuy kabbhi. Menghindari ajâgâ parasa'anna orèng lebbi bhâghus. Embiyan ngoca', "Ghâbây napa mellè mon ta' èangghuy, Kè?" Angghu kor jhâ' dhâng-padhâng. Untuk apa? Ajâgâ parasa'anna orèng. Embiyan ta' ngènèng ngatèla napa? Kor la bâdâ apa? Allah. Aropa ètahan, man. "Ah, ya Allah, anyar. Anyar." Terros ètahan, "Anyar, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Di budina asam lambung, yan. Mangkana ghulâ matora, Bu', Bu'. Ghulâ matora, Ibu, Bapak, ghulâ matora ka embiyan. Torè ajhâr asokkor atas nikmat sè èparèngaghi sareng Allah. Sokkorè sè bâdâ, jhâ' la-malolo nyarè sè tadâ'. Catet ghânèka, sokkorè sè bâdâ, sè bâdâ ghâllu sokkorè, sè tadâ' jhâ' la-malolo sarè. Sè bâdâ ghâllu sokkorè, ajhâr sokkor. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Embiyan ghân sehat bhâi nèka nikmat luar biasa. Enga' sèyang arè mangkèn nèka la sorè mangkèn, pon. Embiyan molaè ghellâ' hadir ka ka'dinto tempat. Sehat embiyan, ta' èghâressa bân embiyan. Embiyan alèngghi ka ka'dinto tempat, walaupun palèngghina la padâ ta' ètemmo dâ' remma bendu'na. Ajerukong, ngonjur, ngeronyo, ghi, èngghi. Sambi cet-pecet deh. Allah, aduh. Ghulâ buru mangkèn nèka posisi duduk jâ' lè. Allah. Torè, embiyan sokkor ka Allah. Ghân sehat bhâi nèka nikmat luar biasa. Èngghi napa bhunten? Alhamdulillah. Terros sehat embiyan. Ya, jadi nèka. Jadi nèka, ayo, mon la abâ' la sehat, ayo abâ' mon andi' kalebbiyan. Kaulâ bân embiyan èparèngè kalebbiyan bân Allah, ètètèpè bân Allah, dâ' remma abâ' sè bisa aberri'na kabhunga'an ka orèng laèn. Terakhir, paham, Bu? Nomor enjâ'. Sejam lebih rè la. Aku bukan laki-laki murahan. Ma' lebur ngessè'è dinna'. Ghulâ sakè', Bu, ghellâ', Bu. Ghulâ mator ka Mas. Ghulâ ghi' asuntik ka Mas. Ghulâ mon mampu mangkat. Mon ta' mampu asawora. Sakè' ghulâ, Bu. Jhâ' malem ghulâ dâri Jember 1.30 malem. Ayo, sakè' ghulâ, yang mangkèn ma' pas sehat ghulâ. Obat embiyan berarti, anu, roh. Mabhunga, roh. Berarti bhunga nèka tambâ tanggi, Bu, ghi. Èngghi, alhamdulillah. Wah, terakhir, enten ta' èterrossaghi, nah. Kol 4 nèka, wah. Apa ta' bhâjâng, yâ? Bânnè ka sowarghâ rè, wah, rombongnga, wah, ghu'-lagghu'. Taporo, wah. Wah, dhâggi' ghi' bâdâ drombèna can siya. Can macan ma' lè siya bâdâ soro. Kaulâ ngètèk bân emmas è telpon malemma. Sènga' ambiyân èpanompa' can-macan. Adhu, remmek ana'. Ma' ghulâ èpanompa' can-macan. Ngètèk tako' tekka hajhât ongghu. Bâdâ carètana penceramah panompa' can-macan. Allah. Èpanompa' can-macan. Ambiyân lagi. Bhunga. Wah, acara nyengok polè dhâggi'. Angkat deh polè. Terros sehat kabbhi. Ajunan, kayak unyok macan maksudnya. Oke. Ya, bagian can-macanan. Ya, nah, wah, sè ka'dimma ghi' sè dhâddhi macan dhâggi' kan. Bagian sè leng-celleng macan. Oh, cot lakar bek mirip-mirip mbiyan, Kak. Oke. Bagian drum band. Allah, alhamdulillah, pasukan hitam. Wan, ayo macanna tako' marèna asalèna. Terakhir, sè nomer tello', wa qila, dan ditanyakan kepada Sayyidina Ali, "Ma sunnatu auliya'i, ponapa ka'dinto kalakowan kabiyasaan para walina Allah? Auliya, auliya illah, ponapa ka'dinto?" Sè nomer tello', faqala, maka adhâbu Sayyidina Ali, èngghi ka'dinto al-ihtimalul adha 'anin nas. Ponapa al-ihtimalul adha 'anin nas? Menahan diri ketika disakiti oleh orang lain. Kaulâ bân embiyan ajhâr nahan. Ketika èsakè'è bân orèng, ta' ponapa, biyasa. Kaulâ bân embiyan èberri' ujian, lakar kawâjibhânna kaulâ bân embiyan andi' duwâ', napa'an? Tong, ujian. Duwâ', nikmat. Bilâ abâ' sabbhâr dâri ujian, bhâkal ngaollè nikmat. Bilâ la andi' nikmat, yap-siyap, jhân tèngghi nikmatta jhân rajâ, pangkatta jhân tèngghi, pangkatta jhân rajâ ujianna. Yâ, mon terro ta' andi' ujian sakalè, torè dhuli abâli. Mon ghi' odi' è alam dhunnya nèka pastè andi' ujian. Sè neggu' mik, padâ. Mangkana nyaman nèka ghun bâdâ neng orèng. Embiyan pas adhâbu, "Engko' jhâ' sakèng dhâddhi ro nyaman, dâ' iyâ." Can orèng, "Taporop, engko' jhâ' sakèng dhâddhi bâ'ân nyaman." Berarti padâ ta' nyaman. Embiyan pas adhâbu, "Nyaman dhâddhi kèyaè." Kaulâ matora ka panjhennengngan, "Nyaman dhâddhi panjhennengngan." Torop, ta' nyaman. Tèngghâl sè bâdâ ghâllu, sokkorè, èngghi napa bhunten? Mangkana para rabu, ka'dinto para rabu, kaulâ bân embiyan mangkèn ajhâr nahan, sabbhâr. Ajhâr sabbhâr, nahan. Dâ' remma, tahan, tahan, terros tahan. Biyasa bâdâ ujian, berarti embiyan nèka atèna kèng èpakowat bân Allah. Karna bâdâ è dâlem bhâdhân nèka bâdâ atè. Atè nèka para rabu bilâ sanggup narèma nikmatta Allah, èberri' ujian, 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 jhân rajâ bhâdhânna, jhân rajâ nikmatta, jhân rajâ bhâdhânna, jhân rajâ nikmatta. Èberri' ujian, abâ' ka'dinto ma'lè sadar bahwa kaulâ ajunan ka'dinto ta' andi' kakowadhân kacuali kèng èyèdinin bân Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kaulâ bân embiyan nèka ta' andi' kakowadhân, sè neggu' mik, padâ. Sadhâjâna manossa nèka ta' andi' kakowadhân kacuali kèng èyèdinin bân Allah. Mangkana kaulâ bân embiyan èparèngè bân Allah, ayu parèdhâ abâ'. Kaulâ bân embiyan ghi' korang napa? Nikmatta luar biasa. Kaulâ bân embiyan nèka para rabu sè nahana. Dâ' remma abâ' sè terro dhâddhi orèng sabbhâr. Orèng sabbhâr nèka tèngghi pangkat, Ma'. Tèngghi pangkat. Yâ kèng sè sabbhâr nèka malarat. Tahan, yâ. Kaulâ pernah tapangghi sebagai penutup. Kaulâ pernah tapangghi bâdâ orèng cè' sabbhâr. Embiyan ma'lè dhâddhi conto ka embiyan. Kaulâ èpidato ka'dimma bhâi pastè acarèta nèka. Kaulâ pernah asajârâ bân rèng seppo bâdâ orèng cè' sabbhâr. Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Padâ saèyan, Pak Ji?" Ajâwâb ajjhina, "Alhamdulillah, nèng saè." "Kadhi ponapa kabâdâ'ân Mekkah Madinah, Ji, panas, Ji?" Ta' rèng ajâwâb, jâwâbna nyaman, kennèng tèro bân embiyan. "Yâ, mon entar ka panas, panas, nèng. Yâ, mon ta' entar ka panas, bhunten ta' panas." Kaulâ ma' nyaman jâwâbhânna. "Sella', Ji." "Yâ, è ka'dimma Mekkah Madinah sè ta' toman sella'-sella' malolo. Yâ, mon entar ka sella'an, sella', yâ, mon ta' entar, bhunten." Akhèrra kaulâ pas ambu atanya, tako' sè atanya ta' sabbhâr. Bi' kaulâ pas ngèrèng, "Ji, adu'a bhâi, Ji." Adu'a, ta' rèng du'ana lebur. Wah, khusyuk. Du'ana lebur. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah. Marè Fatihah ètegghur bi' kaulâ. "Ji, ma' tadâ' Mekkah Madinah sakalè, ma' ghun Rabbana atina, Ji." Ta' rèng ajâwâb, jâwâbna luar biasa. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, mon korang mangkat dhibi'. Kaulâ mon enga' ngènè, ya Allah, teppa' karè cè' sabbhâr enga' rè. Kaulâ bân empèyan lè èpèkkèr malolo. Apa yang belum terjadi lè èpèkkèr mangkèn. Èngghi napa bhunten? Kaulâ bân empèyan kadhâng èpèkkèr, bâdâ remma engko' lagghu', bâdâ remma engko' lagghu'. Khawatir, parlo kèng kaulâ bân empèyan jhâ' rassa ghâllu. Kaulâ bân empèyan nèka ta' andi' kakowadhân, kecuali kèng èyèdhinin bân Allah. Pasra'aghi ka Allah. Tapè ta' langkong, sè èkoca' pasra nèka abâ' la marè usaha. Marè usaha, pasra'aghi ka Allah. Bânnè pasra nèka para rabu, tapè abâ' ta' andi' usaha. Èngghi. Sè èkoca' pasra nèka abâ' kèng la marè usaha, pasra'aghi, bâh, ka Allah. Abdhina pasra, ya Rabb. Èparèngana kadhi ponapa bisaos bân ajunan, abdhina narèma. Abdhina namong kabulâna ajunan, ya Rabb. Mungkin abdhina mangkèn mellas è dhunnya, tapè malar moghâ abdhina lagghu' along-polong neng sowarghâna ajunan, ya Rabb. Empèyan mangkèn èpamellas è dhunnya, dhigghâl, mungkin kanikmatan sè bâdâ è dhunnya ta' nèmporop kanikmatan lagghu' bilâ bâdâ neng sowarghâna Allah. Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas oleh hati. Enga' napa, ghi? Mo-temmo lagghu'. Sè pentèng salamet ghâllu. Yang insyaallah salamet kabbhi. Anapa? Rombongan. Orèng maso' sowarghâ nèka rombongan. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Dan orang-orang yang bertakwa kepada Tuhannya itu akan masuk ke dalam surga secara rombongan. Kèng ta' langkong, bânnè ghun ka sowarghâna malolo, makè ka narakana padâ rombongan. Kaulâ bân empèyan tamaso'a, mandhâr maso'a ka rombongan-rombongan orèng sè salamet. Mon noro' rombongan, insyaallah paju kabbhi. Padâ bân empèyan mellè buwâ neng è pasar, empèyan bâ adhâbu, "Kaulâ mellèya buwâna sakilo, sè manis." Kan sè manis, sè manis-manis. Kaulâ yakin, buwâ sè sakilo ka'dissa' ta' kèra manis kabbhi, pagghun bâdâ sè cèlo'. Anapa? Karna kaulâ bân empèyan ma' pas mellè paju kadhi ka'dissa'. Polana kaulâ bân empèyan mellè rombongan, kilowan. Coba mellè tong-sèttong, sè manis ka'dinto paju, sè cèlo' ta' kèra paju. Kèng mon rombongan, paju kabbhi. Mangkana rèng Madhurâ kan andi' istilah, "Palebur pè'-nalpè' bân orèng-orèng sè du-paraddhu ka Allah." Abâ'na makè ta' paraddhu, pola mèlo paraddhuna. Kan bâdâ istilah ka'dissa', "Palebur along-polong bân orèng tokang dhâghâng parfum." Abâ'na makè ta' mèlo, makè ta' parfuman, mèlo ro'omma. Kèng jhâ' lebur bân orèng tokang seddhot WC. Abâ'na makè la parfuman, mèlo bâjângnga. Dhâddhi, abâ' mon la long-polong bân orèng sè du-paraddhu ka Allah, mungkin abâ' bânnè orèng paraddhu, tapè barokana orèng sè paraddhu ka Allah, abâ' dhâddhi orèng sè paraddhu. Èngghi. Ya, pè'-nalpè' rowa. Pong-ngampong. Ana, nè nyarè. Dhâddhi, kaulâ bân empèyan palebur pè'-nalpè'. Maka dhâri ka'dinto ngèrèng, tello' ka'dinto lakonè. Insyaallah kaulâ ajunan sadhâjâ bhâkal dhâddhi orèng sè salamet bân Allah. Malar moghâ ka'dinto para rabu kalabân papangghiyân ka'dinto dhâddhiyâ papangghiyân sè èridhoi bân Allah. Malar moghâ ka'dinto kaulâ ajunan sajân atamba taon, kaulâ ajunan sajân bhâghus, sajân bhâghus, sajân bhâghus, sehingga kaulâ ajunan termasuk orèng-orèng sè ontong. Bilâ kaulâ ajunan sadhâjâ èdhikanè bân Allah, dhâr ta' èdhikana kecuali kèng bâdâ jaminan husnul khatimah. Al-Fatihah. Saka'dinto dhâri abdhina. Ampon, ya. Dua berarti, ya. Mangkè berkat rasa dua, ya. Ya, deh. Ah, ma' budhi nga' din-dâddin ghellâ'ân men, Bu. Boleh pengit. Ah, daripada sehat kabbhi. Ngèrèng kita tutup kalabân du'a.